Hello guys, what's up guys? How are you today everybody? I hope that everybody is doing great now. Welcome back to English with Mr. Delvin. Ya, kembali lagi bersama saya Mr. Delvin. Pada kesempatan hari ini kita akan membahas tentang vocabulary, kosakata. Oke, without further ado, let's check it. Oh, wait. Before I continue. Oke, sebelum saya lanjutkan, why I choose vocabulary? Kenapa saya pilih kosakata? Karena bagi saya kosakata itu adalah yang paling basic yang harus dipelajari. Bagaimana mungkin Anda bisa berkomunikasi jika kosakata Anda sangat minim, sangat miskin kosakata. Oke, so that's why I would like to give you some more words today, ya. Oleh karena itu pada kesempatan hari ini saya akan membagikan lagi beberapa kata yang juga sering salah ucap, ya, yang juga sering salah ucap. And I will also give you the examples in the sentences. Saya akan juga berikan contoh-contoh kalimatnya. So, you don't go anywhere. Keep watching to the end of this video. Tapi sebelum kita lanjut, silakan bagi yang belum subscribe dan aktifkan notifikasinya. Aktifkan tombolnya. Oh, aktifkan tombol. Salah lagi. Aktifkan loncengnya supaya ketika saya mengupload atau memposting video terbaru, Anda selalu mendapatkan notifikasinya. Oke, without further ado, let's move to the first word. Oke, kata yang pertama adalah kata berikut ini. Oke, Anda tahu apa itu? Ya, itu namanya espresso. It is espresso, so not espresso. Kita sering mendengar orang mengatakan espresso. Yang benar adalah espresso. Oke? I give you the examples for the sentence. Saya kasih contoh kalimatnya adalah Peter prefers drinking espresso to cappuccino. Oke, jadi Peter lebih suka memilih atau lebih suka minum espresso daripada cappuccino. That is the first word. Oke, now we go to the second word. Apa ya kata kedua? Kata kedua adalah yang ini. Oke, ada yang tahu? Kata ini apa ya? Sini atau sini? Oke, kata yang ini. Apa? Ada yang tahu? Oke, this is we call or we pronounce it height. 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 Ya, height. Bukan hate. Ya, ada orang membacanya hate. But the correct pronunciation is height. Oke, the examples is Evan and Katie are about the same height. Evan and Katie are about the same height. Okay, height, not hate. Okay, that is number 2. Now we move to number 3. Okay, what is number 3? Ada yang tahu? Ini? Apa ya bacanya? Kalau tadi height, kira-kira yang ini apa? Okay, this is weight. Weight. Bukan white. Ya. Padahal yang beda apa? Yang beda cuma huruf W dan huruf H. W and H. But remember, this one is not white, but this one is weight. Ya, weight. Weight. Okay? Not white. Even the previous word, walaupun kata yang sebelumnya adalah height. Tapi yang ini bacanya weight, bukan white. Okay, I give you the examples for the sentence. Okay, the sentence is Paul needs to lose some weight for health reasons. Okay, that is the examples for the sentence. Now, we move to the next word, that is the word number 4. Okay, kata yang keempat adalah, what do you say this word? Almond? Susu almond? No. This is, we call it almond. Almond. So, letter L is silent. Jadi, L-nya nggak dibaca. Bacanya almond. Almond. I like almond, but not peanuts. I like almond, but not peanuts. Ya, saya suka almond. Ya, bahasa Indonesianya kan almond kita biasa ngomong. Ya, but in English we call it almond. I like almond but not peanuts. Ya, saya suka almond tapi tidak peanuts. Peanuts itu apa? Kacang. Okay. The next word is word number 5. 5 ya.
Oke, ya, yang kelima. Yang kelima adalah, yang kelima adalah, apa ya ini? Salmon? No, we call it salmon. Salmon. Sama dengan almond, ya, tapi yang ini bacanya juga sama, ya, salmon. Almond ada d, kalau yang ini nggak ada ya, salmon, ya. So there is silent letter L, ya, silent letter L. So huruf L-nya itu tidak terdengar, bukan salmon tapi salmon. I give you the examples for the sentence. The weight of the salmons determines the length of cooking time required. The weight of the salmon determines the length of cooking time required. Cooking time required. Jadi berat dari ikan salmon itu menentukan berapa lama atau durasi waktu kita untuk memasaknya. Seperti itu. That is number 5. Ya, it's already number 5. Now, we move to number 6. Yang keenam apa ya? Oke, let's check it out. Oke, ini yang keenam. Apa ini? Arsitek, yang benar apa? Oke, the correct answer is architect. Architect. Okay, so this is architect. The architect of the future. Architect of your future is you. Architect of your future is you. Oh, I got stomach ache. Stomach ache? Nah, ini jadi teringat nih, zaman masih sekolah. Saya dulu diajarin kalau yang ACHE itu semuanya bacanya H. Headache, stomach ache, apalagi? Backache, ya. But it is wrong. I just realized it when I learn English. Jadi saya juga baru tahu ketika saya belajar bahasa Inggris. Jadi itu bukan headache, bukan stomach ache, ya, bukan backache, tapi ini adalah stomach ache. Ya, kalau sakit kepala headache, sakit punggung itu backache, ya, ache. So this is I got stomach ache when the class was about to start. Ini contoh kata-katanya, ya. Stomach ache. I got stomach ache when the class was about to start. Okay, we move to the next word. Kata yang berikut ini langsung ada dua saya buatkan contoh, ya. Yang pertama words dan yang kedua word. Bukan words dan word, tapi words and word. Okay. Words and word. It become one sentence. I will create in one sentence. This is the examples. Kind words are the music of the world. Kind words are the music of the world. Kind words are the music of the world. Okay, yeah, that is the next one. Okay, the next one is, this is sometimes people also make mistakes. Anybody knows how to pronounce this word? Mosque? No. This one we call it mosque. Yeah. So I have a lot of Muslim friends and mosque is their house of worship. Okay, I have a lot of Muslim friends and mosque is their house of worship to pray. Yeah. Okay, that is mosque. Ya, jadi yang biasa bilang moskio atau moskui atau apa? Moskue. Nah, ya. This is mosque, ya. Jangan sampai salah ucap lagi ya. This is mosque. And then the next one is almost the same. Yang berikutnya ini mirip-mirip. Apakah itu? Mari kita lihat. Wing. Wow, apa ini? What do you think? How do you pronounce this word? How do you pronounce these words? Mosquito? No. This is mosquito. There are mosquito repellents available in the shops. There are mosquito repellents. Repellents itu apa ya? Yang biasa kita pakai lotion yang untuk obat nyamuk itu. Saya tidak perlu sebut merek ya. Saya tidak perlu sebut merek ya. Yang itulah pokoknya untuk obat nyamuk yang lotion.
Okay, they are mosquito repellents available in the shops. Yeah, in the shops. Okay, everybody, those are the words that I can share for today. Yeah, you can see from the first, espresso, height, weight, and then almond, salmon, and then you have architect, stomach ache, and then you have words and word. Yeah, words and word. After that you have mosque and mosquito. Okay, mosque and mosquito. Those are the words that I can share today. I hope that those words are helpful for you. Ya, semoga ini sangat membantu teman-teman yang secara khusus yang baru belajar atau yang pemula atau juga yang selama ini belum tahu ternyata pronunciation-nya atau pengucapannya ternyata seperti itu ya, bukan mosquito atau mosque ya, bukan mosquito tapi mosquito. Jadi sekian dari saya untuk materi kita pada kesempatan kali ini. If you like the video, don't forget to click like and also share this video to other friends who want to learn ya. Jangan lupa untuk like dan juga berikan komentar di kolom komentar, baik itu dalam bentuk pertanyaan ataupun komen lainnya. Silakan, dan saya akan bertemu lagi di materi berikutnya. Thank you and God bless.